rong supi along ta sorkar hukum ki piateng si hiti kulat inkerdon klaklo. Dilai long HSLC lapen HS asat lang ki unatumapan KSA pen karchopon. Hamren Central Range atum longjap ahiti along thengpi kang huwa tumapan kenep. Kardom pinyada bertalang penili samijilihan sepi non bertang tonpen arjik tham. Havar ke hat arong supi hiti kulat ahem puatum do anta sorkar kapen khadateng corona ke sopen kachepa jogdon japan kachekroy donang thek chepak lang don se hiti kulat anta inkerdon klaklo. Det piadang jesamet asam along realong ta corona ke so kangdang bom lapen apran ke dama phai ke bat bomajok non hejong asam sarkar pen hiti iroi pen nini laki bhomti lapen bhomkuru arni aroitin rongso piajo kangkir clark jepan hukum ki pipona tengse havar ke hat municipal board angkang along ta hospital lapen pharmacist pen kaprek hiti kularan ke inkerdon klaksi sarkar kapen khat hukum kachekroy donang thek chepak lang don lo ta kroisi kaduwi ta inkir klak lo non nili along su harohat nang kehumri along nang theklong ateng glonte dak ta sikroi lapsi la hopta hik bom ti la pen bom guru la nini kangkir along chiton dun si inkir pon klak lo Halapu inot bang hinikulat ahem puatum perangke karjo hot lamboy nang ki pidona tengke corona ke so laki kiduk ke plang lapen khai thorom plak playa potse sorkar nang kapen khadateng ilitum kado kaveta kachere donse ke me puse Rahul Chakraborty pen chenglok penangan kulat ahem puatum ningjerenti Halapu dokmoka rong sopi along ta weekend lockdown pen pache dondon se hiti kulat do anta inkerdon fc thekpon long Havar ke hat pen harsing rongpi lapen dongmuka pen samsing inti karbiang long live. Dilaya havar along ta pining aneng kana bangke tok lang ka Charlie ahin kapaprang pon penang aphai nang batanglo. Bangso jok Karbi Student Association ahin pen pater pipon si Dilay Joseph Terang Memorial Hall along non hejong HSLC HS lapen graduate asat lang along ki undona tumapan ning karong pen karcho padopon. Bangso karcho mai long kese dilai head branch mai pu Abirta temong pen chepahim phupon se mai ke pha alam the pu thak kese dilai head branch chun bang waisong terang pen klardak alam the thanpar jupon Bangso karcho mai long alohi sarpo aman pen vidya ingleng kachi tong donalong kelang tarle babang Dr. Jerjar temong phura phapangjang aman pen kese therapy pen kongchun bang thangsing temong kese bokajan regional committee chun bang nobin rongpi Dilai OC Ronjit Hajorika pen danglok ke theki dingatum chitongdon kachitongdon alohi Dr. Jerjar temong phura pen kaningje ponatengke ove kimi kacharli ke do anatum ta nangle tum kacharli ke thek panajok karbiang long aphan akerap dovekji lapen karbiang long along re kapaching thorpon edjia bangke kacharli ahin pen chatpusi ningje pon Abang Putin kacharli also maratumta methang akai phan kapaprang donji lapan kachepa hengno dakji ke nangli tum methang alongsi doputa KSA kongchun bang thangsing timong pen ningje ponthu Bangso hot kachitongdon alohi sarpo joysing timong pen kaningje ponatengke Abang Putin kacharli claim somar atum sitame kacharli ahin methang chebori ponangji Nangli tum kacharli kachepaduk anong nama bangke nangli tum longwek jipusi thanpare tekan Dilai pen bijarongpi karbiang long live. KNC asongjapi pratima inghipi asupi kachirop malin pen harden atum HS asatlang mission ang thek chapalong donse West Karbiang long aphan nongmi kewanpi. Non hejong kapangdakpon higher secondary asatlang ang thekalong West Karbiang long district pen Kortete bang hini kachirop malin terang pi pen harlen terang pi atum mission ang thek chapalong donse West Karbiang long adang pi aphan nongnam wanpilo Dongkamukam ward number hini kaparlo ramrong pi arong amekar harmon terang pen pratima inghipi atum asupi Kortete kachirop malin terang pi pen harlen terang pi atum Hojai Mariam Ajmal Women's College of Science and Technology pensi higher secondary asatlang tokdonlo Laso hot malin abangke kado kave pharo pli rap thikya prapli amark chepalong donsi
phan troknar kebra serkep tokbor troksi mate 89.7% chepalong dunlo halapu harlina bang setami bangso college alongpen amat art sangdengpen kado kawe pharoke thamra troksir kebra troksi amark lapen star mark hai hui chepalong dunsi kichengsi angdeng chepa ondunsi west karbe anglong aphan pen api apo toma phan setami amhang paklar dunlo halapu dipu renu terangpi memorial college penta puja das art sangdeng along kado kawe pharo phira ingkoi amark lapen letter pho chepalong dunsi dipu arong sapia phan pen methang kacharli dun a college aphan nongme vanpilong puja das alang like dipu disi colony asor nipen das pen dev jani das atum asupilong news text report karbianglong live non malomso dihina mophan bertang ton panek sinang Punctual stationery. Dihina mopi putat bertar jupan thoik lonang. Kidamtang wo signify kretrok siajo Central Range Hamren Forest Asakam Range Officer Longkam Teron pen patir piponsi kiri kakuru kasai kedeng ho thengpi kang ho tomaphan agari pen nebdun check. Kanghu pen ke cholok atumke kanghu eson bidi eson pu sarlam the asonsi dat piangkang corona war kangdang plowa porhot puthot asam sarkar pen kidamtang wo signify kretrok si arni weekend lockdown ke hotpon arni thot pachiton donsi thengpi kanghu jiaphan bor ilo bonta Hamren Central Range Forest asai kam atum angkrak pen Abirta ke longdonsi sai kachuklem kapang chinga joksi Range Officer Longkam Teron ke Japon along Ari Sangho Forest Guard atum pen chelangsi Adap 5 limalom longjap ahithialong ihum Tata Mobile Truck E01 AC 2686 agari along kado kawe pen PB ingkoi rapho athengpi nebdunlo lapen AS02V 2045 ihum a motorcycle sijami nepon long Range Officer Teron Sangho kapachini panatengke thengpi kanghu agari lapen bike ihum nonamat ke Hamren Central Range asai kam arlosi bipon koklopusi pachini pon Hamren pen Daniel inghi karbianglong live Mahamaya constituency angkang arlo denarong jongthung ahawar along kido kamoy terang arong amekar karlitang babu hanse corona ke sokelong pen wo signify ingkor ratroksi anengwe ahem thanun kokno bonta kopai kelang no hem kachile anengwe amatsi bangso perthe pen chiote kang boblo karlitang babu hanse bangso perthe long kido bomahot det piangkang corona war ki umploba porhot kopai kelang no arni ki phodon lokajok corona ke so cholong don lokno Hanse sangho corona ke soke do kokajok Dipu Medical College and Hospital Isolation Ward along Bipon koklo. Alangli Isolation Ward ke do bomahot Dr. Atum COVID-19 ke so do ave ang theke lang jiaphan se lang pon bomse kedamtang wo signify kretrok si arni abangke Dr. Atum se ke lang pon thuhot corona ke so kawe negative ang theklong se aheman pachedam toilo. Bonta isi kamang humimi alama bangke hanse sangho ahem nang chile rockpen hembang isi lapen rong isi atumaphan pasung tekang ke puajok ahem ahidi angbong mendu so ahem alongse sangdamlo bonta kupia ke so ke dolone tovejer do apor arong chboy juilo karata tum namo terang arata tum jadu gobi mangku plong so sido polo kap heri pen chenglok uputon si labangsu kitithang arkum ke plong puma walam pen rong asar tum ta kadu we manghu prong son sidolo mekara asar kadu we risoi jang tum same manghu prong son sidolo lazini litum karbingong life pen pedolam katini ji phan alang litum arong si bang iglo to we si alang li chwang we ajo it ye malong si it ye malong si da nang le no nge nang le pen to we ta ingkang khadera son hale yo ar seng khang se son no ada bang ke ada par jilok ma chwa je si al jilok no nan bang ke ni to bang ke suspected bang ke non ke tang klong COVID-19 disease ke voita hai yelo bonta ning oi mi me lama bangke apran kidam jui abang phuaphan maduta ora bang ave detlo bangsojok denarong primary center lapen havar ke hat medical team satumpen ahok pet Abirta longponsi addimalongan palidonlo bonta ki thidang arpum ke ora bang ave dera joksi sai jok je JCB hangsi ki thidang abang arpum longle pip nang koklo
tarik krepi Cleon Croc 2020 alang lipan report alas jaga report ating bulate positif angthek si klang lo aki sudu pusi klang lo lapen ke aku alang lipan test tulo ba angthek ka klang dak je pan lang tulo second simple boba dari ingko rahini Cleon Croc hutilang lo langsung hutta aku positif pusi ba ke sudu bom lang pusi klang lo sitame kitom pakai test tuo bang sampul bang ke dari ingko rapko di Cleon Croc 2020 langsung ni report bang ke alang lipan ke negatif ciklang lo mana akisu awe usi ang teklang lo lapin ke nitum la discharge puisi protokol do nili tum bhanta 72 hours angbong ba nini angbong yung sila pan negatif lang tu pelote lake laso pisu ke abelo pangi discharge piin lo laso aro protokol lapen se arondo laso arona teng pensi alang ibhanta akisu abelo pu ipu medical college ba mitu medical college and hospital longpe alang ibhan nantoy Denarong pen Bikram Teron Karbiang Long Live. Pini Adap Abirta ke Lopon se kang tonik lo dome thak me kardom.